Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie. J'ai le plaisir et l'honneur de présenter ces galets poétiques, œuvre conjointe de Jean-Claude Pecker et de Jean-Paul Fouque. Je vais vous lire un extrait de la 4e de couverture. Lorsque Jean-Claude Pecker nous a proposé de publier cette très belle série de poèmes, galets poétiques, qui voyagent dans son univers, nous avons demandé à Jean-Paul Fouque d'illustrer la page de couverture. Mais Jean-Paul a fait bien plus que cela. Enthousiasmé lui aussi par cette série de poèmes, il nous a proposé de l'illustrer entièrement avec sa propre vision des galets. Voici le très beau résultat de ce travail en commun. Daniel Ziv de Z4 Éditions, où ce très beau recueil est publié. Et je vais vous lire l'introduction de Jean-Claude Pecker. Sur un galet poli par les eaux d'un torrent, ce qui suit est écrit d'une main de soleil. Tels des mélèzes grandissants, au-dessus des conjurations, vous êtes le calque du vent. Mes jours, murailles d'incendie, à moi, Atlante, cette pierre est venue d'amitié, par Georges Blin, de René Char, troubadour. Donc effectivement, il dédie le recueil à Georges Blin, le grand critique littéraire, à René Char, qu'on ne présente plus, et à Bernard Reiboz, artiste notamment sur son travail sur les galets. Donc, il y a une reproduction du fameux galet transmis par René Char. Je poursuis. Des torrents larges et secs de Provence, du soleil sous le vent de midi, à mon soleil à moi, sur les roches vendéennes, en pleine mer, ce galet a retrouvé 1000 galets de mes grèves. Mouture du monde sous mes pieds, image entre mes mains des permanences profondes. Mes mots s'y sont collés, comme si j'en avais été le conquérant, écho de la petite phrase lancée par René Char par-delà les remous d'un torrent provençal, mur transparent du monde. Un jour j'ai tenu longtemps dans ma main, sous mon regard et sous mon souvenir, un galet lisse, blanc, dur, certainement né d'un torrent des Alpes de Provence. 4 lignes de mots de la main de René Char recréaient autour de la pierre nue le souffle du vent, la course de l'eau, l'ardeur du soleil, et donnaient le moment zéro à cette double éternité. Que Georges Blin et René Char ne voient dans les pages qui suivent ni un larcin, ni un plagiat. Le galet, toujours sur ma table, renouvelle les idées fixes. Galet, une pensée chère sur la mer de tous les galets. Ni vue, ni connue ta pensée. Sur une grève immuable, comme le plus vieux des palais. Galet pensée, lancée, ricoche, de saut en saut vers l'horizon. Pensée pareille, galet sombre, mal lancé, s'effloque, et c'est tout. La pensée n'était pas parallèle à la mer, mais où donc est le champ discret, horizontal, calme et secret, de notre mer trop intérieure? Mais le galet de l'horizon est aussi sur une autre grève, toute pareille à celle-là, ni vue, ni connue ta pensée, sur 1000 grèves transmutables, d'Armor à l'archipel malais. Celui qui pense et qui se tait, celui qui pense est tonitru, celui qui rêve sans penser, celui qui s'endort sur la plage, celui qui meurt sans le savoir, celui qui vit pour son devoir, celui qui s'assied sur la plage et qui regarde les galets, tous les hommes, et tous des galets. Voilà, pour cette longue introduction qui me semblait intéressante et nécessaire à entendre. Donc les poèmes proprement dits. Millions de galets font la plage, usés de la vie qui va, vient, seconde, siècle, 1000 étages de vie, successives, la mer et les ans, des millions d'hommes naissent polis comme galets.
rochers, galets, sable et les hommes arrondis, brisés par la vie. Angle de feu, angle de foi, que reste-t-il? La mer survit, et la plage infinie. Galets. J'aime trop les reflets qui passent, grains de poussière au soleil, ou galets roulés par la mer. Homme qui danse, homme qui meurt. Vous avez une des nombreuses créations photographiques de Jean-Paul Fouque. Galets morts de mille désirs, l'un par l'autre anéantis, ni sable, ni ciel, ni vague. Galets privés d'identité, galets privés de liberté, semés sur la grève opprimante, concentration d'élan passif, mer, camp de mille espoirs volés, morts comme des millions d'hommes, où je ne vois que deux visages, oh si présents ces deux visages, qui ne cessent de regarder par-delà la mer des galets, moi, nu, perdu sur un rivage, où des enfants sont prisonniers. Et là, il semble qu'il fait allusion à ses parents morts à Auschwitz. Rien de plus mort que ce galet, rien de plus vivant que ton rire. Si tous les palais sont de pierre, il nous reste encore des aurores sur la dune mouvante et l'eau de ton corps baignée d'océan. Mon empreinte, effacée par la vague, qui monte dès que reposée, redissoute-t-il, ne reste que les galets, rompus à tous les désespoirs du monde. L'éternité plus sûrement assassine tous les enfants. À un moment dansant sur la plage, que devient la joie, que la rage? Un reflet d'or sur un galet, le silence dans un palais. Galets aux ancêtres de sable, morceaux d'un mur soluble, soluble aux vagues. Galets d'un vent vécu qui passe. Que reste-t-il de l'éternel? Les empreintes de tes pieds nus qui portent tout l'amour du monde, roulant espacés sur le sable, ne marquent pas les galets durs. L'amour passe comme le vent. Il ne reste qu'un seul brûlé. Et pour conclure, la côte longue et nue s'étend aux infinis. Des galets trop polis, fruits mûrs d'un vieil orage, tous pareils, tous eux-mêmes, impérieuse image au vieillard. Est-ce moi? Immobile et transi. Image de tant d'hommes et d'idées et d'amour, image d'un refus au flux inéluctable, image des idées, image du probable, image du destin, image de toujours. Que reste-t-il ici de tant de rocs trop durs, que de clairs éboulis ou de déserts obscurs? On lentement conduit la falaise à la pierre, et la pierre au galet, et le galet au sable, et le sable à la mer. Et la mer en fait quoi? Le vieillard s'est levé et s'en va. Et ce moi? C'était le recueil Galets poétiques de Jean-Claude Pecker, illustré par Jean-Paul Fouque.
publié aux éditions Z4 Éditions. Je vous remercie pour votre écoute, votre fidélité. Vous donne rendez-vous pour une prochaine émission de Bref de Poésie. Au revoir.